Shvngbe svng pà mvrá Gvray zi we rvtø̀ shvlá dòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 17 cì kèní 19 cì dvrá dvgǿ mò we dang. Kàngpè Yesu nø tìn gvyaqlv́m svng shøl we vtù pè í ma. Vdè nø vdè ngà nø rvtø̀ vrv̀m døngmv̄ne jòò nø shvlae wa nø nøt zv́ngshì weí vsvng ngí vsong ngí shònglv́m shvringlv́m dvgùng zílv́m wa shóngshì we shvrshú íe ma. Kàngpè Yesuò rvtø̀ taq wedø lv́nshì we shvrshúrì wa Kàngpè Yesu svng vtù nø dvløt we svng yv́ng lúnshìe. Ngà nø dvrá nvng kàdvtutshú kàrurì svng ngà nø cvtlv́m døng dakngà we mø̀í werì dvgømlv́m rvtmv̀ng døng dakngà. Ngàí namaq svng kàdøng v̄lvt nìni muqlàng rvgaq vlev̄m nø dvrá lòng taq v̄l rì shvngbe køt gøm dvhøm daqò høqshaq dvrá lòng taqò kàru angteq tiqchv̀ngcè gø ang mvkvit tiqlòngcè gø màmvngà. Wedø í rvt dvkv́mkà yarì taqkèní cv́m vtv̄ng we tiqcè tiqciqcè svng mvcv̀n we dvgá svng kaq gø welòng døni shvngøt nò we kagǿí nìgø muqlàng móngdàn taq cv́m vtv̄ng gø tølv̄m í longe. Í we dvkv́mkà yarì cv́n dvdǿngò nø dvgá svng kaq gø welòng døni shvngøt nò we kagǿí nìgø wegǿ mv̀ng nø muqlàng móngdàn taq ring we tølv̄m í longe. Kàngpè Yesuí shø̀n dø tiqdvchá shvngø̀mré shvrshú tiqmaq nø Gvray dvkv́mkà dvrárì svng vdèí shòngò dø tvlíngò dvcupmò nø vsvng dvrá kù Kàngpè Yesuò dvrá shø̀nggv̀n dvp taq v̄l rì wa nø shá lúnshìe. Wervt Kàngpè Yesuò dvkv́mkà dvrárì svng vsvng ngí dvdvmò vsvng rìò paqzí taqkèní vdè dvpvt dvcupmò nø dvgá vsvng rì kaq cv̀nlv́m dvrá shvngøt mvdaq wa we svng cíngshalv́m dvshvt dvtú shvngøt we svng yv́ng lúnshìe. Shvngbeí mòngzø̀l we jejú vtōshì leq lún nø shvngbe kaq svng oqà.